Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Ya serana bagus teh. Katangkapna di jauh ieu. Teh ya mik teh. Di bumi nya. Itu di bumi ya. Di bumi ieu. Itu ya maksudnya ngarah saya dina hasil ieu na. Nah, warna ke dewe. Biasa mah dilebat dulu. Ya. Tadi kadina jadi bagus mah biasa. Ngagendrungnya misalnya mah. Bagus mah langsung tadi ya. Nya nek ieu nya. Bilih ngagendrung biasa ngomong. Ya. Alhamdulillah malam hari ini kita bisa melanjutkan lagi kajian kitab Min Kunuzis Sunnah karangan Imam Ali As-Sobuni atau Muhammad Ali As-Sobuni yang biasa kita bahas tiap hari Senin bersama asatid. Nah setelah PSBB PSBB teh? Nah pembatasan dan perluasan malah gitu. Jadi setelah PSBB kita PSBB lagi. Tapi PSBB-nya perluasan kajian. Yang tadinya yang dibahas peserta yang ikut asatid dari Madrasah Tarbiyatul Aulad. Nah, sekarang diperluas menjadi jamaah usulan dari DKM. Ya tentu harapannya supaya lebih luas lagi manfaatnya. Ya. Nah, teman. Ya, coba kita dulu. Nah, karena diperluas peserta kajiannya, maka akan ada perubahan teknis kajiannya. Biasakan kajian kita itu dibaca dulu ya, oleh peserta, kemudian baru diulang, lalu diterjemahkan dan dijelaskan. Nah barangkali karena diperluas, kalau dibaca dulu oleh perolah pasti bakal lama, memakan waktu lama, dan biasakan penonton mah hayang gancang nah. Hayang hasilnya begitu kan, hayang pokoknya hasilnya kumaha gitu. Jadi ini sebelum saya masuk ke bahasan, karena bahasan ini kita lanjutkan saja ya. Ini ada 40 hadis. Jadi sebetulnya ini juga hampir sama dengan kitab hadis arba'in. Cuman kitab hadis arba'in ini bukan karangan Imam An-Nawawi. Kalau yang sering dibahas di umum itu adalah kitab hadis arba'in, 40 hadis susunan Imam An-Nawawi biasanya itu. Nah, tapi ternyata metode beliau diikuti juga oleh yang lainnya. Maksudnya membuat kitab yang isinya hanya mencantum 40 hadis. Termasuk kitab ini namanya Min Kunuzis Sunnah. Tapi ini jumlah hadisnya ada 40. Jadi bisa dikatakan ini juga hadis arba'in begitu. Nah, kenapa seperti ini? Seperti yang sering saya sampaikan, ini bukan berarti bahwa di luar hadis ini hadisnya dhaif, lemah, atau misalnya jelek, bukan. Ini hanya metodologi saja dari para penyusun kitab untuk lebih memberikan motivasi kepada pembelajar. Apa yang menyebabkan motivasi? Nah, ternyata zaman ayeuna jeung zaman baheula sarua. Kalau zaman An-Nawawi kan tahun ke-700 Hijriah. Kalau Imam As-Sobuni itu ya ulama kontemporer hari ini. Sekarang juga masih hidup beliau. Kitab ini disusun tahun 1970. Berarti tos 30 tahun itu kitab teh gitu. Nah, tapi ya di grup deh. Ya di fotonya bagus. Nah, tapi itunya jadi ada kesamaan jamaah kajian hari ini dengan kemarin dengan masa lalu. Imam An-Nawawi itu tahun kata 700 Hijriah, ya tahun 1000
380 Hijriah nama. Mun Masena 1870. Yaitu kesamaannya bahwa jamaah teh lamun dibere loba teh leuleus gitu. Mun ngabahas loba teh teu semua. Ya kan orang lamun baca kitabnya, baca buku, can dibaca bukuna ditempo kanalna we hungkul. Begitu pas dibuka teh, aduh 500 halaman, 1000 halaman. Biasanya sok semangat maca atau orang maca? Tak gitu. Kau begitu ngaji gitu kayaknya. Biasa salamar materi teh. Ustaz Asep kan kadang-kadang 7 genep teh dan geus. Aduh, teh kakak 7 halaman teh. Kakak 7 halaman geus loba nu ngalageday gitu. Jauh dina pikiran teh jam sabaraha geus sana kan gitu. Nah gitu. Padahal apa istilahnya bisa jadi begitu. Makanya Imam An-Nawawi waktu itu cenah saya memilih 40 hadis itu tujuannya adalah untuk memberikan motivasi yang belajar supaya ada semangat. Minimal gitu kayaknya ayeuna po tipis mah jajal tertarik we gitu siga orang lamun ningali buletin pan teu hayang maca ge jauh hayang nyokot gitu. Dina pikiran teh gawe macana. Tapi lamun disiapkeun buku nu kandel cenah naon geus? Gitu sah. Baji ieu kitab sae tinggal itu. Terus kieu 500 halaman atuh. Jauh hoream mah macana gitu. Nah, makanya oleh Imam An-Nawawi itu dibikin strateginya apa? Per 40 hadis. Disebutnya hadis arba'in. Nah, ku Imam As-Sobuni ini ulama kontemporer hari ini masih hidup diturutan oke metodologinya. Dia hanya mencantumkan 40 hadis gitu di kitab. Jadi ini hadis arba'in. Maksud hadis arba'in 40 hadis. Nah, cuman kitabnya diberi judul oleh beliau dengan Min Kunuzis Sunnah. Pakai min ya. Min di sini teh maknanya litab'id. Menjelaskan sesuatu sebagian. Jadi kalau diterjemahkan bebas itu di antara. Kunuz itu jama dari kalimat kanzun. Kade kun ya, kanzun. Artinya itu adalah harta simpanan. Kira-kira harta simpanan nu mahal nu murah? Berharga atau biasa-biasa? Biasa lagi kan, ngaran lagi harta simpanan. Harta simpanan itu sesuatu yang berharga biasa. Walaupun ya memang soal mahal kan relatifnya, tapi kalau soal nilai itu pasti yang disimpan itu sesuatu yang bernilai. Nah, mantap saya harta korun. Cuma bukan si korun ya. Dari harta korun mah beda deui kita hartina bagus. Arti harta korun mah harta yang ditimbun. Itu mah bisa bernilai bisa ente gitu. Tapi misal apa saya hidayat korun mah dinisbatkan kepada si korun gitu. Karena kan si korun teh hartana dibalikeun ku Allah teh nepi ka tertimbun. Makanya dikesankan we harta yang ditimbun teh harta si korun. Maksudnya si korun gitu. Nah, jadi sebenarnya mah asa teungeunah gitu kan. Harta korun berarti harta si korun gitu. Sebenarnya mah tapi da duka kenaon ya geus biasa dibiasakeun jadi resep itu harta korun. Nah, kalau ini mah istilahnya kanzun. Kanzun itu harta sifat begitu. Tadi antara harta simpanan teh cenah yang paling utama naon? Almar'atus sholihah, istri yang soleh. Harta simpanan yang paling itu cerita Nabi mah khairun, paling baik. Ya, sering aya paribahasa gitu di masyarakat. Upami jalmi nu rada mikir asit sama korun nuhun eta gitu. Padahal sebetulnya si korun itu bukan gambaran kikir sebetulnya. Si korun itu bro-brohan Pak. Kalau Bapak baca dalam Quran bro-brohan. Silakan baca dalam Quran. Korun itu tidak kikir. Jadi sebetulnya keliru kalau korun dijadikan apa? Diimage-kan atau dijadikan ikon kekikir itu kurang tepat. Korun itu bro-brohan. Tapi bro-brohan teh dalam rangka menyerang Musa. Bro-brohan untuk
kemajuan si Firaun, bro-broan. Jadi lamunnya mah sponsor Firaun. Korun itu sponsor. Jadi kata siapa kikir. Jadi tidak kikir. Tapi dia itu begitu antusias membantu bagaimana menghambat dakwahnya Musa. Jadi kalau dikatakan kikir kepada itu tidak tepat sebetulnya. Namun rek membadainya Pak kikir maka Abu Sofyan. Abu Sofyan mau koret. Nanti kapal majikan mereka koret Abu Sofyan. Sampai kan istrinya protes, ya Rasulullah, boleh tidak? Gitu pertanyaannya, boleh tidak? Saya mengambil harta dari suami saya tanpa sepengetahuan suami saya. Cina Nabi nah begitu cina kasalah gitu. Nya eta cara aduh koretna beakar. Nah bikin ka duit balanja ge lamun teu dipenta mah cenah teh mau dibikin. Nah, makanya Nabi menjawab dengan diplomatis, silakan ambil sesuai dengan hak kamu. Begitu. Jadi artinya nu pokok mah kenging teh nyanak atos dina dompet salaki. Oke, mantap gitu. Jadi kenapa tuh diambil? Berarti ada sesuatu. Makanya ambil cina Nabi, tapi sesuai dengan kebutuhan, sesuai dengan haknya. Berarti lamun keur sapoe lah, entong oh ceuk aku pernah salse 1 tahun. Aku teh 1 tahun entong sing jadi pacar. Nah, jadi kalau sekarang ada istilah dasar si korun enggak korek sebenarnya tepat gitu sebetulnya. Yang ada itu korun adalah orang yang begitu bro-broan sponsor tapi untuk kemaksiatan. Gitu, pandi urang gitu Pak aya filman. Ayeuna gitu nya. Ayeuna ge aya gitu. Ari kana maksiat mah aya wae duit teh. Unggal nginjam duit keur judi aya teh. Tapi lamun nginjam duit keur usaha eueuh aya nu gitu Pak. Sampai bahasana teh lamun maneh cenah keur modal usaha, saya enggak ada uang. Tapi kalau kamu mau judi, nih saya ada. Sampai kaki. Jadi mau ke maksiat mah, nah eta, lamun eta benar sih korun. Kalau mau korun itu ke sana gambarnya, bukan kepada fikir sebenarnya. Begitu. Nah kalau ini mah kanzunnya harta yang simpan. Tah di teh maksudnya mah tadi teh sesuatu yang berharga maksud. Makanya Imam Ash-Shobuni membuat kitab ini. Beliau yakin bahwa dalam sunnah Nabi itu banyak sekali sesuatu yang berharga yang bisa kita ambil. Jadi kalau cek bahasa itu mah cek bahasa sombong nama saucap saciduh jeung saucapna teh Rasulullah mah pasti ada hikmah yang bisa kita ambil. Makanya betul Nabi itu kenapa begitu jadi perhatian kalimatnya? Karena Nabi sendiri juga menjaga bahasa. Nabi itu sangat menjaga bahasa. Jadi kalau ada kayaknya lamun cek bahasa ieu mah, lamun Nabi ngomong tong jangan sepintas. Karena pasti ada hikmah dari setiap kata-kata yang beliau sebutkan. Kamu orang mah kadang-kadang kayak bahasa mencek orang Sunda mah mubahnya. Mubah teh sia-sia. Sok aya bahasa gitu. Nah, orang mah sok heureuy rata-rata kadang-kadang. Nah, Nabi itu kan sampai mengatakan sanajan heureuy cenah. Kalau bahasa itu ternyata kosong, mau dikatakan bohong, ulah gitu. Nabi sama begitu. Berarti selama ya mah gimmick gitunya, heureuy we ngarah rame gitu ngarah teu garing teuing. Itu Nabi saking apinya saya mengatakan nepikeun ka teu meunang ngabohong. Walaupun hanya main-main. Nabi kata itu. Makanya kan buat kita itu agak berat. Ternyata sebetulnya itu tadi. Jadi tujuan sasaran utama adalah supaya ya robot Power Ranger deh. Jadi maksudnya supaya kalimat urang teh ku batur diperhatikan. Tapi kayak paribasa kieu, ya lamun si anu ngomong kagepkeun. Sampai kaki itu. Kenapa? Ya karena tadi itu kata-kata nanti selalu memberikan hikmah. Ditakdirkan heureuna ge heureuy yang memberikan ilmu gitu. Mata kayak paribasa mun eta si eta heureuy teu bisa sakali can diartikeun bisa begitu. Tapi anu kieu mendengarkeun si eta. Bullshit tuh kayak gitu Pak. Nah, Nabi itu tidak. Makanya Imam Ash-Shobuni menyusun kitab ini itu
Karena beliau yakin Nabi itu diberi kelebihan oleh Allah apa? Jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim itu, jawami itu bentuk jamak dari kalimat jami. Jami itu asalnya menyeluruh. Jadi kalau dalam terjemah bebasnya jawami'ul kalim itu, Nabi itu bahasanya pondok tapi maknanya luas. Jadi kalimat-kalimatnya teh simpel tapi pasten gitu. Mau pasten jadi kadang. Simpel tapi bahasanya itu menyeluruh. Lamun dina bahasa balago mah ijaz. Jadi ijaz teh kalimatna pondok tapi maknanya luas. Itu. Makanya kan Nabi ngomong kadang-kadang man sodaqo naja gitu. Al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Sakitu we kalimatnya. Mana kosot sodaqotun min malin. Moal ngurangan harta gara-gara sodaqo. Gitu. Itu kan kalimatnya ringkas. Tapi maknanya sangat luas. Nah, cuman gitu. Kalimat ringkas bermakna luas bagi yang mau berpikir dan mau mengkaji. Dengan saliwat mah jadi bahaya. Tangan di atas lebih baik pada tangan pada mata menta teh terakhir kieu nyungkeun lah cenah gitu. Macam mana kieu wae nyungkeun teh terakhir apa tangan di atas tuh. Jadi ngadalilan amal lah ya. Mana kosot sodakotun min malin. Harta tidak akan berkurang karena sodako. Asupun karena kencreng dihitung deui duit teh. Ini kurang tuh. Waduh Nabi teh jadi nyalahkeun Nabi. Jadi kalimat ijaz itu jadi bermanfaat kalau bagi orang yang mau memahami, hatinya bersih. Itu Pak. Makanya kanu teu ngarti mah tong sok diijaz-ijaz. Tong diijaz kudu jelas kanu teu ngarti mah ulah make sinir sampir cepat bahasa. Selalu make sinir sampir kalau kana hajakeun da teu ngarti teh. Mah tuh mah cenah hayang deui mama sok dahar jeung bobokona. Si eta teh maksudna naon tah? Hei budak ngarti mah jajal eureun geus teh. Da teu ngarti teh ya beak jeung bobokona. Geus beak pan indung anu bingung di ka mana bobokona. Saya bieu mah. Nah di dahar apa cek mah cenah beakeun jeung bobokona tuh kan bahaya. Jadi jangan anu teu ngarti mah kudu tahu mah. Jadi kita juga dalam berbicara, mata kenapa ada istilah balagoh? Balagoh teh artina omongan urang teh nepi. Balagoh teh nepi jelas. Di urang mah tibalik mun bahasa teu ka hati disebutna naon? Wah, ieu balagohna tingkat tinggi. Nah, bertingkat tinggi teu ka hati. Lain ge balagoh atuh. Ada hatina balagoh mah nepi nu diomongkeun teh. Mata bahasana mah sederhana teu make isme atau preventif, edukatif, arat ra make nu ka. Tapi si jamaah teh ngarti gitu. Oh nya eta teh maksudna. Nah, eta teh balagoh. Jadi berbalagoh itu artinya bagaimana menyampaikan info kepada orang supaya bisa mudah dipahami. Itu balagoh. Jadi enggak mesti keren-keren pakai bahasa asing membatu teu ka harti. Di urang mah asal teu ka harti balagoh. Aya disebut ilmiah, misalkan gitu nya. Oh, ieu ilmiah, ieu supayani ieu. Orang itu teu ka harti. Aya intensif, edukatif. Jadi di urang mah ilmiah teh teu ka harti. Jadi ilmiah mah kudu teh ka harti. Disebutna ge ilmiah. Ilmiah itu berarti penjelasan ini itu berdasar berilmu, dipahami begitu. Nah ini, kalimat teh itu. Jadi kalau teu ka harti malah ning kene nu teu ngarti, ning kene langsung top mau bahasa. Di balagohnya balagoh ning kene nu balagoh teh nu kitu gitu. Mah saepkeunnya ya, mah hoyong 5 geus atuh, panancuk maneh can. Kitu we langsung. Ngarah ngarti gitu. Mah kayaknya abi euih cenah wangi-wangi sok tong balik deui ka imah. Dan nya budak teh balik deui itu. Tabongan teu ngarti kana sindiran inung gitu. Ka budak itu mantong gitu kan. Temenan, geus gitu. Jadi make kalimat sindir sampir hade teh kudu ngarti. Makanya kalimat-kalimat indah itu kan kata yang mengerti. Tidak mengerti mah indahnya apa? Nah itu. Dulu saya sodikin waktu ngabimbing haji itu kan pakai bahasa Sunda we jeung bahasa Indonesia gitu. Si jamaah teh aya nu
asa kurang greget betulnya usot atuh cenah. Ini bahasa Sunda wae. Naon atuh? Bahasa Arab atuh cenah paling mah di Mekah gitu. Jadi si jamaah teh merasa tidak keren gitu punya pembimbing. Ngomong teh bahasa Sunda wae gitu. Cek apa teh? Ngerti moal intinya memakai bahasa Arab. Nyamoal atuh keren naon teh gitu. Nah, tapi kebetulan qadarullah harita begitu mau masuk hotel sudah ada orang di sana dari kelompok lain. Kelompok si Baden itu tadi mana di Marga Asih. Wah, eta mah tukang godebag lah gitu. Si ustaz lagi make sorban ka. Wah, di situ di hotel. Narumpuk lidinya. Sudah mengisi gitu. Nah, begitu sampai di sana mereka tidak mau pergi dan merasa ini saya lebih dulu di sini. Tapi saya cek apa teh ya no saya no pas saya apa. Sampai kasih jamaah saja kumaha tenang cek. Ya kunci aya di ana. Dan kumaha adu belajar lagi mah bisa meunang. Gua cuma orang kasih Arab we. Oh cek situ teh. Orang kasih Arab nah ieu orang cek protes. Hayu cek apa teh. Dar di hadapan orang Arab. Pakai bahasa Arab ya apa teh. Gitu we bahasa Arab. Cek si Arab teh. Ieu maneh cenah bener teh mah. Tah kunci aya di maneh cek. Tuh nya. Jadinya we kakara jamaah teh seuri gitu. Wah, ini hebat, bisa teh hebat sudah. Cari ngomongin mana Arab ada kenal mana tuh cerita. Ngerti gitu. Itu si orang Arab dah. Pas saya jadi menang gitu. Nah itu jadi itu yang saya maksudkan bahwa kalimat ijaz itu indah dan hebat kalau dipahami oleh orang yang paham. Kalau tidak namanya gitu ya. Makanya bahasa-bahasa Nabi itu kalau selewat dipahaminya memang bahaya. Nanti bisa salah apa ya? Salah persepsi. Bisa salah pemahaman. Malah ada orang yang memanfaatkan itu, memanfaatkan kalimat yang ini. Kalimat yang pendek ini dimanfaatkan juga nanti oleh orang yang ngerti. Jangan salah. Begitu. Disebutnya ngadalilan amal teh. Nah ini ya, ini sepintas kitab ini ya. Dan Imam As-Sobuni ini gaya beliau itu selalu begini. Tafsirnya juga sopatu tafsir begini. Jadi kalau membahas hadis atau ayat teh bahasa Arabna, balagohna, terus nahwiyahna, kemudian nanti sarahnya, penjelasannya sedikit bagaimana. Itu memang gaya beliau begitu. Imam As-Sobuni itu. Makanya pembahasan kita ini sebetulnya lengkap gitu. Mau diajar bahasa Arab kita lihat. Karena akan belajar bahasa Arab, belajar nahwiyah, belajar balagoh, bahkan bisa belajar sejarah. Karena nanti kalau ada rawi hadis yang baru dicantumkan, itu dijelaskan dulu oleh beliau. Misalnya Abu Hurairah, nah itu dibahas siapa Abu Hurairah itu. Bising orang teh, namanya reus gitu tanterankeun jelema beli teh apa eta jelema teh saha. Nah itu dijelaskan dulu begitu. Nah, karena kita melanjutkan, kita sudah sampai kepada hadis ke-27. Jadi sudah setengah main, Pak. Tinggal terekaman. Bagi nganti 40 hadis. Berarti nanti kita membahas tinggal berapa lagi? 13 hadis lagi. Jadi lamun Senin sahadis berarti 13 Senin. Tapi kan ayat syarahna ya. Dan kita juga nggak usah memaksakan menamatkan satu hadis. Jadi kita coba saja, karena sajam lah waktunya. Ini mau selesai atau tidak ya sajam lah. Karena saya juga kayak seperti Imam As-Sobuni tidak mau membebankan jamaah gitu. Dilatih ke bisa kabur bosan gitu. Kan mata ngerti, lila di ngajina geus we. Kita eban loba eureuna gitu. Nah, ini langsung saja ya. Saya bacakan dulu hadisnya. Jadi yang tidak pun bisa, kalau nggak salah di grup di share ya. Di yang HP ada grup, Pak, ku ada atau di share, pilih mun katawis itu di HP. Aya ini tos di foto, bisa dilihat. Ya, saya baca dulu judulnya, Diya'ul Amanati. Al hadisus sabi'a wal isruna atau wal usruna
An Abi Hurairah, saya baca dulu ya semuanya. Radhiyallahu taala anhu annahu qala bainaman nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yuhaddisul qauma ja'ahu a'rabiyyun faqala mata sa'atu famada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhaddisu faqala ba'dul qaumi sami'a ma qala fakariha ma qala wa qala ba'duhum bal lam yasma' hatta idza qada hadisahu qala aina sa'ilu 'anis sa'ati qala ha ana ya Rasulullah faqala idza dhuyyatil amanatu fantadiris sa'ata qala wa kaifa idha'atuha qala idza wussidal amru ila ghairi ahlihi fantadiris sa'ata. Ya kupasnya ya nya hadis ieu gitu Pak tengah haja rek ngabahas ieu teh. Tapi kupas gitu kondisi ayeuna ya. Bab menyia-nyiakan amanah. Nah itu hadisnya Rawahul Bukhari diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Nah sebelum ke atas ini saya jelaskan dulu sedikit ya. Diriwayatkan oleh Al-Bukhari itu maksudnya beliau yang mencatat hadis tersebut. Jadi bukan beliau yang menjadi sumber berita, bukan. Beliau itu pencatat. Disebut nage mukharij, mengeluarkan. Jadi bukan rawi sebetulnya beliau itu, tapi yang mencatat, yang mentakhrij, yang mengeluarkan hadis-hadis tersebut. Nah, beliau ini mencatat nanti dalam kitab-kitabnya itu ada yang full dengan sanadnya, ada yang diringkas gitu. Sanadnya naon? Ari sanadnya hasilnya nyarane sanad. Bersandar. Maksudnya apa? Maksudnya menyandarkan isi berita Nabi kepada orang yang lebih dekat masanya dengan beliau. Jadi disebut sanad teh. Makanya sanad teh adalah menyandarkan informasi atau isi berita dari Nabi kepada orang yang lebih dekat masanya dengan orang yang menyandarkan. Nah, orang yang menyandarkan berita ini disebutnya rawi. Rawi itu yang meriwayatkan atau yang menginformasikan. Nah, kenapa perlu disandarkan? Nah, gitu ya. Karena memang berita ini bukan asli dari beliau. Jadi kalimat mata sa'ah itu kan bukan ucapan Bukhari. Bukan ucapan Muslim, tapi ucapan siapa? Ucapan Nabi. Nah, ayeuna masalahna ari Nabi Muhammad jeung Imam Bukhari sajaman teu. Nah, artinya kalau Imam Bukhari mengatakan qala Rasulullah. Nah, percaya tong. Kalau Imam Bukhari mengatakan Nabi bersabda, percaya tong Pak? Entong. Kawasnya, maunya cina Imam Bukhari nggak? Lain masalah eta. Ketidakpercayaan kita itu bukan berarti menuduh Imam Bukhari pembohong, bukan. Jadi ulah bakal kadinya mun urang menang berita teh. Nah, dia kenapa saya sampaikan ini dulu? Karena sebetulnya belajar mustalah hadis itu belajar kehidupan sebetulnya. Orang kan temu saya menang berita, benar gitu. Tah, menang berita teh ketika kita tahu jarak isi berita dengan orang yang memberitakan itu jauh, kok bakal diterima. Ulah pada cek ustad gitu nerangkeun PKI, jauh bapak teh percaya we. Bapak kada ningali heula. Mun abdi nerangkeun ke 30 SPKI, bapak percaya mah? Nah, mau apa? Abdi teh ustad teh. Nah, itu jadi enggak usah baper, jangan aku ustad salah. Lain gitu masalahnya. Tapi berita G30 SPKI dengan usia ustad nerangkeun asa teu ka hati. Ya kan G30 SPKI tahun berapa kejadiannya? 65. Ana lahir tahun 80.
Mungkin tidak orang yang kelahiran 20 tahun kemudian menjelaskan yang tidak dia alami. Tahun 65 kan nggak mungkin. Jadi lamun anak nerangkan ke 30 SPKI itu bapak teh jauh terpaku dan terpana. Apalagi terpesona gitu. Justru bapak teh kudu kritis, tak kritis teh naon? Kelak. Kira-kira pertanyaan nu pas. Pasti bapak ke abdi naon dah? Lamun abdi nerangkan ke 30 SPKI lan? Gitu. Jadi lain tersopan gitu teh justru sebagai bentuk hormat kita kepada orang yang kita hormati. Kalau disebut mengkritik guru teh gitu maksudnya lain guru akan dihina lain gitu. Tapi dengan proporsional pertanyaannya, cek saha ustaz. Ya, pertanyaan eta wajar tidak? Wajar. Nah, buat wajar sebab ustaz nerangkeun perkara nu teu kaalaman. Tapi nah bisa mangperang gitu nerangkeunana. Lebih capetan ti bapak nu ngalaman gitu pada ya di urang mah. Nu ngalaman tapi ngadong tapi lebih ka rame kene. Didongengkeun daripada lalajo mah ya Pak gitu. Pada ya nu sok lalajo video. Nu teh kitu. Da saya mah cenah mun lalajo video asa gari geus diterangkeun ku ente jadi resep. Jadi lebih rame kene didongengkeun daripada lalajo langsung aya gitu. Nah, makanya pertanyaan kan Ustaz di saha? Di mana? Cek saha? Tadi pertanyaan proporsional. Geus bener pertanyaan. Cek Ustaz teh teu percaya Bapak kadewek. Nah, berarti kumaha teh Pak? Kita balik Ustaznya berarti gitu. Jadi kita mengatakan Ustaz terbalik itu bukan tidak sopan ya, karena beliau teh kritik itu kritis itu begitu. Kenapa mengatakan tidak balik? Berarti kan si Ustaz dia terjujur. Jamaah teh geus bener nanya teh. Pertanyaan itu sudah benar. Tapi dengan sikap Ustaz seperti itu bisa membuat jamaah jadi horeong nanya deui kan. Bahkan bisa menyebabkan si jamaah teh, aduh saya teh salah gitu nanya Ustaz gitu. Tak teh nu nimbulkeun taklid buta teh gara-gara ustazna oke kan. Jadi ustaznya tidak ikut mencerdaskan umat. Si ustaznya tidak ikut membuat si jamaah menjadi kritis. Malah maehan gitu. Ya, abdi teh guru bapak. Nya ge abdi teh guru, cicing bapak. Wah, itu sebenarnya alasan unggul. Malah kan lamun teh nyaho kumaha jawabanna? Duka. Kan cukup gitu duka aja. Abdi ge atau bahasanya kan mudah kan? Kata siapa kan? Dari buku yang saya baca gitu. Atau cek kami tetik saha Ustaz eta teh pipun bapak gitu kan. Tah abdi teh ngomong kieu teh berarti abdi teh bersanad, sedang berisnad, sedang menyandarkan berita tentang G30 SPKI kepada siapa? Bapak saya. Nah pertanyaannya mun gitu berarti bisa dipercaya tuh Pak? Ah gitu Pak lenas Pak teh. Sama kalau super percaya taros heula alipun bapak lahir iraha. Ya kan harus ditanya dulu teh. Makanya di dalam ilmu hadis kenapa kelahiran, kematian, guru nasaha, sirawi teh di mana dicantumkeun karena memang untuk mendeteksi ataupun untuk istilahnya menelusuri informasi supaya akurat. Nah, terus lah pun bapak lahirnya tahun 45. Pun bapak. Berarti ketika kejadian G30 SPKI berapa usia bapak saya? 20 tahun. Ngalaman tuh? Ngalaman. Tapi menjadi pelaku sejarah tuh? Cantang. Buat tingkat di mana? Nya kealamanan pada tahun eta. Tapi ketika kejadian itu belum tentu dia mengalami. Maka ketika pelaku sejarah disebut teh naon? Sohibul waqi' disebut teh. Kedina istilah hadis teh. Sohibul waqi' itu adalah pelaku kejadian, pelaku sejarah. Makanya nanti tidak mustahil ada orang yang mengalami masa yang sama tapi berita beda.
Si A ngalaman, da tahu eta, si B ngalaman. Tapi isi berita beda. Kira-kira orang kudu milih nu mana? Kete. Dari segi kejujuran sama jujur. Terang bohong. Aku mah ya kudu ieu nah. Cari mana yang sohibul waqi'. Mana si pelaku sejarah seperti kasus haji Ibnu Abbas dengan Jabir kalau nggak salah. Cek Ibnu Abbas tawaf 2 kali, cek Jabir ngan sekali. Dua-duanya sahabat Nabi. Dipercaya deh. Nah, ternyata yang membedakan Ari Ibnu Abbas mah teu ngiluh ibadah haji. Ai Jabir mah dia pelaku sejarah. Dia ikut. Makanya yang lebih diambil pendapat siapa? Jabir. Atau misalnya berkaitan dengan apa? Saya lupa lagi. Kajian tentang apa? Mengusap sarung kaki. Satu berita dari istri Nabi, yang satu berita dari Ali. Ali saha? Lebih caket mana Ali jeung istri Nabi ka Nabi? Tah yang mau diambil berita yang mana kira-kira? Cantan tuh. Tah mengusap sarung kaki Nabi, maksudnya dina sapar Nabi teh. Dina sapar. Yang paling sering ya apa istilahna mendampingi Nabi sapar siapa? Ali bin Abi Thalib. Makanya untuk urusan eta mah nya ge Aisyah teh istrina. Tetap yang lebih valid siapa? Tah bisa kitu. Mata soal murid nu leuwih apal bapana atawa guruna? Nu apal kondisi murid? Bapana atawa guruna? Guruna atuh ari murid. Mun anak sanu leuwih apal? Tak lamun beda pendapat antara bapak jeung guru mengenai keadaan budak keur di sekolah. Mau dipercaya nu mana? Tah itu tanya jadi cek abdi dina ilmu hadis ieu teh diterapkeun kana kehidupan teh nyambung sebenarnya. Makanya kenapa belajar ilmu itu membosankan? Karena biasanya kita belajar ilmu teh seolah-olah teu nyambung jeung hirup ilmu. Diajar nahu teh nahu we. Disakana teu nyambung jeung dagang cilok gitu. Teu nyambung jeung dagang di pasar. Disakana teu nyambung jeung jadi ketua DKM misalnya. Teu nyambung jadi ini yang jadi masalah. Makanya jangan kaget kalau belajar teh bosan cepat. Nah, cepat bosannya kan asa teu nyambung jeung kahirupan. Akhirnya kan kudu ditalar itu. Ditalar resep teu biasana. Geus jelas atuh. Daripada ngapalkeun nahu sorok mending kitu itu ngurus tirta. Padahal ngurus tirta teh nyambung jeung ilmu nahwu, jeung mustalah hadis, jeung usul fikih, Pak. Sebetulnya. Kenapa? Karena usul fikih, ilmu usul fikih, mustalah eta ge kan tina kahirupan nyana. Makanya orang jadi nikmat belajar itu ketika ternyata nyambung jeung hirup diajarna naon. Lamun disambungkan pasti bakal bosan. Makanya sekali paribasa kalakah we ilmu ngalotok. Ari kalakuan. Nah, itu salah satu contoh ilmu terjadi tenerap karena kehidupan. Karena harusnya si ilmu itu harus nyambung jeung kehidupan. Kudu nama. Dan itulah cara yang paling efektif belajar semakin semangat, belajar semakin enjoy karena yang kita pelajari adalah hidup kita sebetulnya. Cuman ngagunakeun istilah lain gitu, istilah ilmu kan gitu, peraku. Soalnya mau pakai istilah ilmu kayak bakal bosan, bakal bingung. Karena kalau pakai istilah ilmu kan terikat, gitu. Kalau tidak bahaya. Tapi begitu dikaitkan dalam kehidupannya, begitu. Nah, begitulah Imam Bukhari meriwayatkan terus sampai nanti ujungnya adalah sahabat. Kenapa sahabat disebut ujung? Karena yang paling dekat dengan Nabi siapa? Jadi sebetulnya tadi nak kitab imam terus dipotong itu sanadnya. Karena kan tiba-tiba langsung an Abi Hurairah. Padahal Abu Hurairah jeung Imam Bukhari itu jauh jaraknya.
Abu Hurairah meninggal tahun puluhan Hijriah. Imam Bukhari tahun 156 baru lahir. Jadi nggak akan mungkin. Jadi dipotong itu atau dipotong begitu. Ya. Nah, 5 menit deh Pak. Seperti janji saya 1 jam. Bapak nama beres saja. Jadi kalau mau mulai mah menang terlambat, namun nggak sama kudu pas. Kudu pas. Karena habis setuju gitu. Ya, diaul amanati, menyia-nyiakan amanah. Ini tidak akan saya jelaskan dulu ya, karena nanti di bawah adalah pembahasan ke bahasa Araban nanti. Hadis ke-29. 27 maaf ya, sabit 27. Dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Nah, ini disebutnya jumlah i'tiradiyah ya. Di jumlah i'tiradiyah teh kalau ngobrol ke naon nyimpang heula gitu. Teh i'tiradiyah, i'tirad teh berpaling asalnya. Jadi empang mobil lah ya Pak. Jadi nyimpang heula. Jika Soekarno Presiden RI kahiji, tah teh kalimat Presiden RI kahiji teh i'tiradiyah teh. Da ieu mah darakeun Soekarno sebenarnya mah lain kepentingan eta. Tah lamun para sahabat mah ngagunakeun ieu. Ieu teh ada yang mengatakan latar belakangnya adalah karena kaum Syiah Rafidhah itu begitu keras cacian mereka kepada para sahabat. Jadi sahabat-sahabat tidak dianggap pro kepada Ali. Tadi teh bebeakan. Itu biasa teh di mimbar Jumat teh. La'anahumullah. Baca lagi tuh dilaknat ku Allah. Teh pengikut Ali kitu deui ka Muawiyah. Anak buah anak Muawiyah kitu jadi serang di mimbar si serang. Makanya kata-kata la'anahullah, semoga melaknati mereka melalui anu kitu. Nah, diganti jadi ku ieu radhiyallahu taala an. Semua sahabat, nah udah ulama hadis teh lamun dicantumkan sahabat, nah ieu kalimat. Landasannya apa? Landasannya surat Al-Bayyinah ya. Radhiyallahu anhum wa radu an zalika liman khasyya. Allah ridho kepada mereka dan mereka pun ridho kepada Allah. Saha eta teh? Keur nerangkeun sahabat gitu. Makanya landasannya itu dicantumkan setiap kali nama sahabat dicantumkan dalam tulisan ataupun dalam penyebutan selalu dicantumkan ini radhiyallahu taala anhu atau radhiyallahu anhu. Artinya semoga Allah meridhoinya. Atau kalau mau yang singkat al-mardiyah. Nah, segala maut rahimahullah almarhum. Almarhum terahimahullah, singkatan dari semoga Allah merahmatinya. Atau al-maghfurlah. Nah, kan dina doa jenazah Allahumma gfirlahu kalimatna teh. Makanya kepada yang meninggal teh cenah almarhum, mau hayang ieu ngaranna tapi al-maghfurlah. Al-maghfurulahu ditulisna. Artinya semoga Allah mengampuni dosa-dosanya. Tak aya pada nama nu kitunya. Namun nerangkeun nomor teh almarhum, al-maghfurlah. Landasannya tadi karena di salat jenazah kan kalimatnya banyak istighfar kan? Memohon ampun untuk yang meninggal. Allahumma gfirlahu warhamhu wa'afihi dan selanjutnya. Nah itu walaupun sebetulnya bukan untuk yang meninggal teh. Anu maot so didoakeun kitu. Ngan diurang tibalik eta jadi sebutan yang mati. Entah begitu Pak Agus almarhum, tete jual amak teh. Manusia cenah ngadoakeun bae gitu. Padahal almarhum teh hadina semoga dirahmati Allah. Bare Pak Agus dirahmati ku Allah, oyong. Di almarhum nya. Iya kan? Jadi liar lah. Karena kemudian hal tersebut jadi iya kan diterapkan juga untuk orang non muslim. Almarhum teh karena sudah jadi bahasa kita artinya orang meninggal. Nah, makanya nu bingung mah eta banci, Pak.
lalaki almarhum cenah awewe almarhumah kecelamun banci naon sebutanna aluminium geus jangan banci teh lalaki teu cenah awewe teu kan mun lalaki mah almarhum kalau perempuan almarhumah cenah ari abdi naon eke na nyebut teh eke da banci ari eke apa cenah Pak Kiai aduh apa ya aluminium saja cenah nah ini al-radiyah al-mardiyah bisa orang yang diridhoi seorang meridhoi. Sudah 5 menit ya cantik. Tadi mulainya jam berapa, Jak? Jam 8 kirang seperempatnya. Oh berarti kurang, tenang. Sesungguhnya beliau berkata, kata Abu Hurairah, ketika Nabi SAW sedang bercerita kepada suatu kaum. Nah, di hadis itu memang bercerita asal artinya. Nah, mungkin ada dalam syarahnya ada bercerita. Jadi maksudnya naon memberi nasihat, memberi pelajaran gitu. Jadi memang kehidupan Nabi dan sahabat itu tidak lepas dari ini. Jadi ngobrol di mana wae pasti bakal nyambung karena bab ieu, Pak. Mata kalau diomongkeun teh nya mengingatkan, saling mewasiatkan. Mata ngobrol ruang riung teh menyejukkan, mencerahkan. Bukan menambah kebencian dan kehitaman hati. Dan dibahas nu kari teh. Jadi kamu ngomongkeun ngan kasusah jeung karipu gitu. Sok aya teh kitu kan ku Nabi sok dijejehkeun. Sok aya nu kitu kan Nabi. Nah Nabi ge sok sarwana gitu. Ada kumaha urang gitu bisa naon gitu. Kan aya rombongan di kaum muhajirin. Kan muhajirin mah nya dikarenanya kan orang-orang miskin. Kenapa miskin? Ya karena kan dia ketika hijrah dari Mekah ke Madinah itu kan semua hartanya ditinggalkan. Jadi begitu ke Madinah jadi orang miskin teh nya wajar gitu karena hartanya ditinggalkan. Karena yang namanya hijrah itu bukan transmigrasi atau imigrasi atau namanya reboisasi. Ya gini, nah karena urbanisasi, karena kalau transmigrasi itu kan ada pengumuman dulu sebelumnya. Sekian bulan, 3 bulan, jadi ada persiapan kan orang mau pergi itu ngajual tanah lah gitu kan. Bakal hijrah itu kan bukan begitu. Diumumkan harita, saya hijrah, harita kan. Pemborah ya waktu ke ngajual tanah. Tak cenah nu nempel we. Sampai Abdurrahman bin Auf pun yang kaya saya ayo ke bawah. Ini baju nu nempel. Makanya begitu datang ke Madinah jadi orang miskin teh nya gitu. Wajar. Ternyata namanya lila-lila mah sahabat ke miskina lila teuing mah bosan teu Pak. Bising bapak itu baper gitu. Sok aya mah dia udah baper kieu. Yo sahabat mah bageula miskin. Senang we ceuk saha. Sarua siga dicacaheum. Jadi nah ini ya, jadi saya sering menyampaikan ini kalau di asatid itu. Jadi jangan sampai kita itu terlalu berlebihan memuji masa di zaman Rasulullah. Maksud saya begini, jangan berlebihan, jangan sampai kita melupakan kondisi real dan fitrah sebagai manusia. Di antaranya apa? Manusia itu tidak betah dengan dia. Jadi jangan disangka sahabat, wah cenah miskin ge seuri we sahabat. Cek sae nu ceurik. Aya nu protes. Bahkan ada yang curhat. Gitu. Nah, cuman perbedaannya, nah ya bedana teh. Bedana teh ari sahabat mah sedih miskin teh teu bisa nambahan amal soleh. Ari urang mah ngasaukur teu bisa nambahan milik. Jadi sedihna teh lain aduh ya teu bisa mere manfaat ka batur lain eta. Sedihna teh urang mah teu bisa kabeli HP misalnya teh. Teu bisa kabeli mobil. Jadi walaupun tetap mereka itu tidak setegar yang kita bayangkan, tetap saja sama dengan kita. Makanya rombongan dari Muhammad itu datang kepada Nabi curhat, ya Rasulullah, cenah meuli kabita ngai nu beungat. Bapak kabita teu? Ini sami pisan jeung sahabat berarti Bapak tuh. Begitu mah sahabat manusia. Mematahna gitu. Sami wae.
ningali batur gitu nya boga anu kabita sahabat dia gitu. Dan yang membuat Nabi terkejut dia mengatakan orang kaya mah ternyata cenah lebih banyak amal soleh daripada kita orang miskin. Kata Nabi, nah cenah begitu pikiran teh. Ya iya tuh sok Rasul cenah bayangkeun. Kami saum, mereka bisa saum. Kami sholat, mereka bisa sholat. Ketika mereka sedekah, saya tidak bisa. Berarti kan lebih loba kena itu. Oh, lo gitu cenah teh. Oh, eta masalahnya. Kieu we cenah Nabi teh. Jadi Nabi teh teu kieu. Sok we sedekah. Kayak kagantian jadi umroh gitu. Sedekah 1 juta ayeuna isuk diganti ieu sam. Teu kitu Nabi teh. Teu mere PHP dan Nabi juga sadar Nabi juga kan tidak bisa memberikan emas dan permata kan. Cuma Nabi memberikan solusinya teh disimpankeun kieu we cenah. Kamu mau enggak? Aku kasih tahu tips yang bisa menyusul mereka. Nah, Rasulullah kieu we cenah beres salat baca subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Allahu Akbar. Terus saya tutup cenah sakali ku la ilaha, maka engkau akan melebihi mereka. Oh gitu nya. Oh, ini tanya ke ada nubungar bisa gitu tuh? Bisa. Kan ada yang nggak bunga itu. Jadi artinya bahwa tidak mesti solusinya sesuai dengan keinginan sahabat. Nah itu Pak. Jadi apa istilahnya? Apa kondisi sahabat itu sama dengan kita? Sama. Sahabat, ayo nu bodoh tuh Pak, sahabat Pak. Ayo, no tell me. Ih, mana persis bisa nyapanya? Sami. Dengan disapa-sahabat mempalalintar cara sama. Bahkan saya sering mengatakan gitunya, abis sok nyebutin dia, lebih enak mana Pak berjuang jeung Nabi daripada jeung Ustad? Lebih enak mana Pak berjuang dengan Nabi? Lu ya di live streaming ya? Oh, bising. Ayo ke digugat. Lebih enak mana? Lebih enak mana berjuang dengan Nabi sareng berjuang sareng Ustad Pak? Jujur Pak, enak mana Pak? Ustad. Hah? Nah aja Ustad. Tah gitu. Kayak gitu saja mah jeung Nabi mah kadoa ge can pugu kuat bakal lamun jeung Nabi. Sok coba baca di hadisna. Berjuang jeung Nabi mah bapak we nya ya. Diajak ngaji teh turun ayat langsung carekan ku Allah. Betul kan? Kan banyak kejadian kan? Bahkan hal-hal yang cek orang mah wajar, tapi jadi teu wajar kan? Seperti Zainab binti Jahsy kan? Beliau kan dilamar oleh Nabi. Untuk siapa? Untuk putranya. Ke si Zaid bin Harisah, ke si Zaid. Dan Nabi teh nyaah pisan ka Zaid teh anak angkat padahal mah dipanggilkeun panglamarkeun, hana geus semangat ya apa? Semangat atuh dilamar. Ngancek Nabi lain ke saya ke si Zaid domo lapes ieu bari dipasihan eta non dipasihan bujang gitu kalau kamu lapes da semangatnya suatu kamu Nabi Zaid cenah Nabi lain ke saya tuh ke si Zaid. Oh Zaid moal Zaid karena status sosial juga berpengaruh kan. Zaid mah anak hamba saya Ai Zainab kan anak bangsawan Madinah termasuk tokoh. Jadi waktu itu juga yang dimaksud apa bobot bebet bibit anerwe aya keneh gitu. Dan itu hal yang lumrah sebetulnya. Bukan sesuatu yang aneh gitu. Nah, Nabi itu tidak bisa maksa dan memang tidak boleh maksa kan. Waktu Zainab memutuskan menolak ya sudah. Cuma Nabi kecewa tidak? Kecewa, enggak kan Nabi manusia. Kecewa sebab aduh ya geus diperhitungkeun ya Zaid dia bakal menang jodoh gitu. Itu terjadi, aduh Nabi teh kecewa. Ternyata kekecewaan Nabi itu apa? Mengakibatkan turun ayat kan. Kata Allah teh tidak pantas orang yang beriman laki-laki dan perempuan mengambil keputusan selain yang sudah diputuskan oleh Nabi. Nabi mutuskeun jenengan anu saja teu pantas. Gitu bahasa teh dina ayat teh. Keuna ka Zainab, eta Zainab langsung Pak ditaken. Atuh kitu mah can ditampi we.
Tapi ngomong di urang ke zaman ayeuna turun ayat itu diterima mah. Jejol kieu we cek parawanan teh kumaha aing we nu bokoh-bokoh aing nu kawin kan jok kitu. Da teu bokoh kudu kumaha tuh begitu. Jaena begitu mendengar ayat itu jangan kasih niran aja. Pak, tapi tidak disebutkan kan kalimatna kajenab tidak, tapi Jaina merasa aduh. Langsung Rasulullah ditampi taring. Sampai begitu. Kalau berjuang dengan Nabi. Bahkan yang tragis itu kan siapa? Abu Bakar ya. Saya pernah sampaikan kan di sini ya. Bagaimana Abu Bakar begitu sedih dan begitu sakitnya ketika tahu yang menyebarkan isu Aisyah selingkuh itu siapa? Si Mistoh dia. Saha Mistoh teh? Mistoh teh dulurna kene. Ibunya tukang asuh Aisyah. Kehidupannya dijamin oleh Abu Bakar itu. Bulanana, wongna, itu tadi dijamin. Indungna ngasuh siapa? Aisyah. Karena kan Aisyah sudah menikah juga masih diasuh oleh Ummu Mistoh, itu ibunya Mistoh. Begitu tahu Pak menyebarkan gosip teh Mistoh, cik bapak lamun gitu kumaha tah perasaan Pak? Ku bapak teteh jelema teh dijejekeun, dibiayaan, hirup dianu. Tahu-taunya dia yang merusak rumah tangga anak bapak. Rek dikumakan teh jelema kitu kira-kira Pak? Naonnya? Cina langsung jadi almarhum. Paling sudah jadi aluminium ya banyak. Kan gitu Pak. Tapi waktu itu kan Abu Bakar hanya apa? Hanya bersumpah. Demi Allah, mulai hari ini saya tidak akan lagi memberikan subsidi. Saya hentikan bantuan. Ini bukan disumpah nazar. Cik, kira-kira cek bapak wajar teh Abu Bakar gitu Pak? Wajar ya banyak. Loh, cek orang malah lebih tinggi itu ge. Wajar tuh. Ya kan kahiji kan eta jelema teh diurus ka Abu Bakar. Nu diruksana rumah tangga Nabi coba. Eta teh geus mun dina pengadilan Indonesia mah pasalnya berlapis. Cukup dipaehan namun, cukup di penjara. Abu Bakar bersumpah begitu, sudah saya hentikan subsidi sampai sini. Apa yang terjadi? Turun ayat. Kok Allah tidak boleh orang yang punya kelebihan hartanya menghentikan kebaikannya kepada saudaranya hanya gara-gara kasus eta. Nanti kadina ayat teh cenah, apakah kamu mau membatalkan sumpah itu atau ku Allah bakal dihukum? Mending dihampura ku Allah, mending batalkan. Jadi nu dilakukan ku Abu Bakar di mata Allah itu dosa bukan? Dosa. Kahati itu ku bapak-bapak. Abu Bakar dikhianati ku si Mistoh. Eta jelema teh ku Abu Bakar dijejekeun, hirupna dijamin. Kemudian dia merusak rumah tangga anaknya, bersumpah menghentikan subsidi, tapi kok Allah disebutnya berdosa. Tahu nggak Pak dosanya apa Pak? Dolim. Cek bapak. Satu juhun tuh Abu Bakar dolim. Sekalah mah dolim tuh. So, rek bala-bala heula rek ieu turikeun. Bebas we. Bari sebat teh bala-bala lah bising tiis teh. Bu atuh. Makanya matak cek abdi ge. Bapak hayang berjuang jeung Nabi kuat moal. Kuat, gitu ya bala-bala. Aduh. Kayak eta lah setuju teh Abu Bakar dolim. Sabari satu juta sabari. Nya satu udah Quran. Kayak dolimna paling palebah mana? Tuh Quran mah nyebutkeun dolim. Cek Quran mah cenah mending dihampura dosa, bahasana teh gitu. Mending batalkan sumpah. Pelabah naon dolim mah? Pengampura dosa. Nah, pengampura dosa di dolim. Sumpah. Hah? Dah, ya, otak lagi. Muntah cek abdi ge Quran teh bakal kerasa hebatna lamun urang ngarti.
Lamun teu teh ngiluwah tapi bingung ya Pak naon ya wahna gitu. Padahal ayat itu ayat yang dahsyat, saya katakan dahsyat ini. Sampai saya berani menjadikan dahsyat maka jadi dalil. Jadi urang mah moal kuat lamun berjuang jeung Nabi gitu. Ayat itu salah satu contohna kumaha beratna berjuang jeung Nabi. Nah, dolim teh kieu. Jadi kenapa dianggap dolimnya Abu Bakar? Karena kan hukuman orang yang menuduh zina sudah ada belum dalam Quran? Sudah ada kan namanya al-qazfu teh. Al-qazfu teh orang yang menuduh zina tidak bisa mendatangkan saksi. Nah, Misto ini kan posisinya apa? Menuduh zina kepada siapa? Aisyah. Buktinya eueuh. Makanya ada hukuman namanya al-qazfu, dicepret 40 kali. Nah, kalau sudah dicepret 40 kali, berarti dosa al-qazfuna beres tuh. Udah selesai. Nah, jadi kudu dieureunkeun teh subsidina. Tah eta naon hubunganna subsidi eureun jeung dosa menuduh. Anak ge pas baca, aduh pantesan. Ini kita kayak tengah arti teh. Nah, Abu Bakar berarti salahkeun gitu. Itu yang bikin saya bingung teh. Padahal Aisyah teh Abu Bakar itu posisinya orang yang sangat terdolimi kan. Dirugikan materi, dirugikan harga diri. Bahkan kan yang dirusak itu kan rumah tangga Nabi teh lain soal Aisyah teh nah eta teh Abu Bakar teh Nabi ongkon. Makanya pas baca ayat eta, apakah kamu mau diampuni dosanya? Teh naon teh gitu. Dosana naon Abu Bakar? Kan cukup mah wajar atuh. Nah, di nasarana dijelaskan aja. Salahnya teh eta. Jadi sebetulnya si Misto teh sudah dia mendapatkan hukuman yang setimpal. Naon? Dicepret karena kan dia menuduh zina. Berarti lamun keluar tina hukuman leuwih ti hukuman eta namanya apa? Matak lamun budak teu naik sakola ku kolotna teu dibere jajan, dolim teu? Tah kitu kita matak tadi. Kana berita kitu kita Pak, bab dolim. Jadi mun ngoboas bab dolim siga nu diajarkeun ku Nabi, wah geus ripu urang. Nah bertripu kan orang maunya lamun nyari hate dileuwihna dikurangan ngabalas biasana. Nah gitu. Gitu. Tapi kan hubungan lagi jadi dihubung-hubungkeun da teh kasus dolim teh. Ada hubunganana gitu. Ya budak teu naik sakola. Jol keul bapak teh geus sia moal bere jajan. Atau bapak misalnya ibu gitu yang tiung, si bapak teh kieu atulah. Yo amah ku si ibu teh mung mamasakeun kumaha? Dolim teh eta. Hubunganna naon tah tiung jeung masak. Nya da keul atuh cenah saya sebagai istri cenah mah satu dihargaan. Nya naon hubunganna teu masak jeung teu dibere tiung. Eta teh lamun kajana teh dolim. Kasu papa gitu. Aya ngawayuh misalnya teh teu diizinan. Yo dieureunkeun subsidi. Tanaon tah panamina Pak? Dolim teh gitu. Dolim hubunganna atuh. Jadi ketika tidak ada hubungan antara hukuman dengan kesalahan yang dia lakukan, kemudian dia lakukan hukuman itu, tadi na Islam teh dolim. Matak Abu Bakar gitu dianggap dolim. Makanya Abu Bakar waktu itu memilih apa Pak? Keluar ti Islam atau ngademo Nabi? Abu Bakar teh kieu ya, aing mah cenah Rasul, aing teh ka hadis. Teh kitu Abu Bakar. Ari salira atau dokter lu memilih apa? Membatalkan sumpah. Ai batal sumpah kudu kumaha? Kudu kifarah. Berarti nu kudu ngalakeun saha deui? Setelah sumpahnya dibatalkan, dia memberikan subsidi lagi. Tanu paling tengeuna apa eta? Dia kan kudu ngasubsidian jelema anu geus sok gara paeman anu geus berkhianat ngurus sapi dibere deui moal sapi. Aing mah teu mimiti ayeuna kitu tah. Pace ditegor ku Allah tong kitu. Terus saya pada pada sapi, katengeunah merena teh. Jojo ngahiu mah kana sirah.
sia. Ayo inget kan. Abu Bakar mah teu kieu. Batalkeun sumpahna. Harita kan dibatal. Kemudian apa? Subsidinya diberikan lagi. Secara materi Abu Bakar diuntungkan dirugikan. Wah, beak atuh rugina ge Pak. Lamun zaman kiwari mah geus kaluarti Islam tah. Aing mah kieu-kieu teuing Islam teh naon teh. Mata. Tong boleh sabu-sabu kan geus lah. Geuna ieu mah ieu nak Abu Bakar ieu mah. Ieu mah nak Abu Bakar itu. Tah eta tah. Mata cek ana ge kan sok aya nya Jawa teh duh menerindu cenah ingin berjuang dengan Rasulullah. Pamraya. Tipu. Tipu atuh tipe salat tarawih nepi ka saur sanggup gitu urang. Tarawehan leuwih 5 menit wae ge ti ustaz. Surat naon? Mujo ya surat kaleng mah KDKM. Mending eta ustaz dijadwal deui. Abdi mundur. Atau napi abdi jadi jamaah tetap eta ustaz tong dijadwal deui. Tapi kaki itu eta gara-gara 5 menit leuwihna. Itu ka ditepol lah jadwalna. Wah, ieu Pak ieu. Yo, ini ka protes. Cilaka ieu mah. Nya amplot tidak gitu kan. Nya ancat, nya liur. Ah, mata tong lah, bukan artinya apa? Maksudnya bukan mau melecehkan Nabi, bukan maksudnya. Tetap dia di live streaming gitu. Bisa lah paham. Jadi saya teh ingin menyadarkan kita yang sekarang hidup hari ini, geus tarimakeun ayeuna. Si maksimal hidup jeung ustaz. Teu pangalaman. Tarimakeun jeung ustaz gitu. Nah, jeung Rasul mah berat teuing, jeung ustaz ge ripu. Ya kadang-kadang kan menurut ka ustaz teh lamun cocok jeung kahayang nih. Da teu cocok jeung kahayang mah ka ustaz ge ambek kadang aya nu kitu. Mentak tong waka jeung nabi gitu. Jeung ustaz mah sok bapak enak teu cocok jeung ustaz. Ambek ku Allah bakal ditegur mah. Mau mah turun ayat deui da. Seueuh nanti. Tapi lamun zaman Rasul wah itu kan sampai nu kasus perang apa itu nu berat teh mutahnya. Nu perang berat itu kan pikeun ka bukan Tabuk. Perang Tabuk. Ada 3 orang yang sahabat izin tidak ikut perang. Turun ayat. Eta geuringna nepi ka lila. Terus dihukum sosial ku Nabi teh, diajak ngobrol 50 hari. Bayangkeun. Sabulan nya saminggu ge teh diajak ngobrol teh nanti kumaha ge 50 hari. Sampai puncaknya itu istrinya pun gak boleh ngajak ngobrol. Lebih kaki itu atuh. Istrina wae katemu. Bingung, cenah Nabi nyebut lagi eta sahabat tu tiluan teh. Ini asa digencet ku bumi cenah. Seueuh cenah.